Ah, bon, esaki a inicia dia 1 di januari, ora e mes a acerca mi door mi sa di su potencial y su talento caba. E tabatin e smaak pa bay e gana, anto ami hunto cu su mama y su oma delibera esaki hunto conhuntamente, anto nos a yega na un decision djaluna prome cu e djasabra e presentacion cu nos lo bay haci'e, anto den un tempo corto di 4 dia nos a prepara per por a duna su show djasabra cu a pasa ey. Ah, bon, ya, e capacidad cu mi tin, anto mi ta den mundo artistico, mesora mi a cuminsa brainstorm anochi na laat sin drumi pa mi por a yega na un show, un concepto, anto pa por a bay bon. Paso nos no gusta haci algo mediocre, pesey nos a pensa algo mesora, algo wow, algo booming pa e por resalta djasabra cu a pasa den Jong Bonaire. Con bay cu e parti di ensayo na training nan? Bon, nan bay hopi intensivo, nos a cuminsa for di djamars te cu djasabra mainta nos a train, nos tabata drumi laat hopi dia, dus nos a cuminsa train atardi, nos a train ami cu ne so prome riba su speech, despues e bailarina nan ta bini, nos a train concepto di show en particularmente, anto despues tambe su paso nan pa cu e show. Esaki ta significa cu no mester di un aña pa train, sino mester di talento y gana pa logra loke bo tin logra. Esey mi ta kere sigur sigur, no mester un aña pa train, e smaak e talento, anto realmente disciplina cu bo ta pone sacrificio, laga tur cos un banda, enfoca pa bo haci un bon show.